Maleifua mai Samoa, Maleifua ngalelei au setalia, tai au manuia New Zealand male malo tele o Amerika, manisi tafa le lalolangi o lo o mai mua mai ai, le mamalo Samoa, tai au manino le tai au tatoa, le tai au matango fie, o le aso lulu mua mua, o mati lua afe lua tolu, fa popo ile atua ile feitaua o fai, ya o aso le soifua le mamalo le atunu, vi ia le atua, tai nei tai au fou, tatou toi mafu tai lungo le tatou, por kalame masani, ina ua ia tai mai lo tau soifua, maso mātou wola, ile nei tūla o le tai au, i le nganga whaaloalo e whaafeilua i atuai, au na tofia le atuai so se fata tapuai, ia malo lava le ala usung nei tai au mātango fie, mai se fo i o nai o tau whale tua, mai se pa ia mawalunga o le Mamalua Samoa i ta mama tina mātatua, lea o sino le atu nuu se i o lava i se au pitoiti, ia vi ia le atua le nei tai au fau, lea nganga whaaloalo e whaafeiloa i fo i le au na le tua, maota Samoa o vi ingo le atua, le sunga ia Reverend Esau a Sora Viena le ana, ma le whaletua ia upulasi, mai se fo i le sunga le toia ina le taitai o le kalesia, me totisi Samoa so o whaatasi, Reverend Sione Tauleota, Pasta Visita Felava i Amosa Malfaletua, ia vai tamasoali i, Pasta Solinga Solofa Malfaletua ia Faavae, Sunga le toe ino le ekalesia la Mosato e Fuata ina, Reverend Tele Tausanga Malfaletua ia Matau aina, Sunga le Faafeangainga, Malolo, Manu Malo, le ekalesia Uniting Church, Reverend Faamomo Poleka Malfaletua ia Natia vai o Poleka, Sunga le toe ina, Pasta Matai Amika Matai a Malfaletua ia Victoria, Pasta Tauloli Malfaletua ia Alieta, Pasta Ainu U Murianga Sava Inaya Malfaletua ia Saipeti, Pasta Sangale Tuila Epa Malfaletua ia Fai Upu, Pasta Faatili Matulino Samoa Malfaletua, mai se foi Pasta ia Feta Se Kali Malfaletua ia Susana, Reverend Awatama Tafaiono Malfaletua ia Katenari Kalesia AOG le tu palangi pa io ainga matama mamalo fa fale pulonga ya pule matu moa tu au mana tau wa inga litai ma le va au fonuti
mai se le tapua inga se tatou motu mai sa ia sua ma le vai fanua fofoma ai tulangi sa o le masale au mua ma le launi un sa lua le afio faatui to fale ula la au namtasi ma upu ia te o le motsa talo fa lava ngang faaloalo faafeiloa i foʻi le Maleifua mai o le ao mamalu so tatou malo faapelepele o Samoa lana afioga le tui a ana tui ma le alii fano va le toʻasoa lauvi le lua ma le masiofo ma se foʻi le afioga le taʻitaʻisili taʻitaʻi o le vaega faepuipuia ia tau o tagata Samoa lausuga tui la epa auelua fatialofa nai oti ai ono Dr. Sailele ma lia le gaoi ma le faletua ai mai se o tupu mai o le HRPP Professor Dr. Afualo Luangalau fale tauloa Manu Wood Salele ma le faletua ai mai se foi tamali o le atunu o lo langolangoina le tautua Samoa Leo sina ma le tapua inga tui le epa fai ai ma le faletua ia maungamu pe foi matamua faalia ma le tausi ia Sinta good morning alofi po le patu ma le faletua ia Vienna Miti Edwards pe foi ai lini tipa ropeti tina matua ia Telesia Sekolatika good morning Telesia pe foi na yo walo ia Mose Ulai Maria Ulai good morning pe foi ia tina matua ia olele matapula ta lofa olele se uma lo fereti funga aso vale fa alava au male no foalo vui Nicola Wofo male faletua ia moli sunga ia Felice tautolo male faletua male no foalo me se foi le fionga ia laufili a rona fai ngafa male faletua male no foalo Paula Peng Solomon pe foi ia Julia Moli fionga ia le malu ma faletua ia fafangu le ala misa pe foi le talenga ia ngafo pula salua tele mos ma le tausi a Susana good morning va asili ifiti fulisia inu etele ili fa so tau ma le faletua ia matau fatia lofa povi ma le faletua ia seiuli fale ula fatia lofa fionga ia lilo fotua manu ma le faletua ia pepi freten to ani mapope ma le fionga ia fai ai no pope good morning no papoli i Paulo Ioane ma le faletua ma le tausi ia akenese na nai fau muina le ana tupu fia ma le faletua ia moananu ta mamatua ia saipele kome ma le faletua ia anofale pali tele moanguti apuna olo tango ma le ainga good morning pe fo ili tfetalainga ia tapua i le fau ma le tausi ia pepa good morning pepa fale tangoa i Farani Swan ma le faletua ia fea taito whanaea upo le vavawa i ma le tina ia whaamarua i good morning popui fatu e lia tau ili ma le faletua ia Filipina tu au pepe ia o se fase tema ma le faletua ia Koleti mo e malota ni elutito ma le tausi ia Luatimu Sione Haitang ma le faletua ia Eloisa Samoa good morning Eloisa tau e tia taafuasua ma le tausi ia Roini tio sa faatonu ni umata atalina patiole Stars pe fo i heni au tanga vaia mau salafa to a mataio ia me se fo tina ia ono sai tu fa natu ia po kalame ning tina matua telefo na Solomona good morning pe fo ile sunga ia peni mal faltua ia neta motunu veni ma faletua ia Anita Siliva pe fo ile wi mal faletua ia peta salue pe fo ia tamama tua ia seiuli ali ilangolango good morning Finau moni me fo le uso ia Drisle musu mo au leileota Maria Akiau pe fo Emmanuel ia safa tau vau Rivo Pitone tau vau Eskia la uruna le vai tele wepi ma le tausi ia Sita ta titi mokisiota me se fo ile fionga ia tuifa sina Perkin tau vau Hido mati malangau ma asia tanga ia me se fo ile sunga ia olomanu usini ma le faletua Livingstone Awelua Piwiva Manusina Bert Joseph RJS Miss Tina Matua ia Tuala Maria Playcloth Tina Matua ia Silulu Elia good morning Silulu Tolongata Amata Fafai Samuelu Avito pe foi tama matua ia faingafa misikei eneliko mal faletua ia Ana Bausa ma lo lava le soifua manuia talenga ia lofi posi a moa pe lua ma le tausi ia Rosita le tina matua ia pepe si itia epa sa ngala apelu seaso Celestine ma le faletua ia Celestina le ftalainga ia
na mula uru te umalu e sera li fau mal palitua to sunu ngau ngā tau mati mal palitua ia whaau e libe misala au mal palitua ia situila tau finga foi maono mal palitua ia Diane. Good morning Diane. Tau wa amitua na ifesili mal palitua ia Lisi. Lucy pa utalo se walunga mal palitua ia maliu mai tapua i whaasalafa tupa i whaasalafa male tausi male ai ngali. Good morning pea foi tina matua ia e seta tamala matafeo ra mota Hilton mis foi le fionga ia lono matauama mal palitua ia ngafo se fulu pauli talione vitale mal palitua ia Caroline Ross tu ile tufunga se foi le fionga ia faumuina po wesi tangi lima mal palitua ia Tania sinale vaiana. Good morning uli tavai male ai ngali falua afa male ai ngale musu nga uta brown male tausi ia Tina le ftalenga ia tupa ia le vaililingi mau mo nanu male tausi ia Marina ftalenga ia ulungia vailuanga se upule mes foi le sunga ia lauvao wali ko e vili mai ia lauvao ia le tapua inga le ekalesia ruti hiol i Katoliko i ruti hia lau whetalainga lio voli tufunga ma le tausi ana tia liuliunga taale tau whare taulangi Ropeti Stewart to le afoa ma le tausi ano minga ono fia na uma mana ia ma le fionga ia Sula Daisy ia manuia le ne ia so i ngalwe i tiu te whai ia ale wha ata lofa wha pitoa i le tātou sui tau wā ia sa mau le atinga ngai ono sori tamali i timani sa mau ma le tausi ma le ai ngali i good morning ma lo lava le soifua manuia ia ma lo fo i le malanga manuia ia ai fata lo fa fo i pa anga malava le maot Samoa vi ingo le atua i le ufa le wina suapa a o lango ma lo si po kalame fa taitele lango mai tai fo i mo tu tapua inga i manuia i tiu te mawhaiva e whianga i aita tau po kalame ia manuia lava nei tai ao mo oto uma mes fo ila le awainga fo i e feita mai fua ia maua ia fa manuia le atua mo oto uma ia lunga le matou apio folinga ia la le lau oto ko meni e fa aftai mafuta mai ia le aso fo i nei e mafuta i tatou ma le fionga le taitaisili au fai lava si mo e umiro o le fionga te pau fasina ia to le foa ia o toa ia ina matal tatou maftanga ai ui lea ia whaaftai mafuta mai lunga o apio folinga ai ole a tātou oi se vi inga o le atua tātou te mafuta ai a ole i taina le vi inga o le atua le anganga whaaloalo to le foa whaafeiloa i la wafionga te pau whaasina a le fionga le tuia ana ave au malanga tama whaasausau wale i tu malo le na tu ina atu ia ia o tonu mai pea ia ole whaalulunga le ainga malosi talenga i le la ulu o le taulau niu ia a o le Christine o le Ekalesia Katoliko Samoa i ruti hio le au tusi o le puleanga wha Katoliko Samoa i Parramatta ma lo lava le soifua maua le nei tae ao ma tango fie le tae ao le aso mua mua o le masina o mati lau fionga le tapa au whasina Paftai lava in u ia o te talitonu ia le uomona e whatalofa le pa ia la silasi le tatu maftanga i nei tae ao ia le nganga funa tasi te whatalofa tu foi i lausunga i le nganga o le tolu tasi pa ia o le atua le nei tae o matango fie ia me se foi i tatu paanga ia le aso peneu tatu atu tele foi a wa foi se sanuanga le fionga le tete sili ia Dr. Tule Epa sa i le malia le ngaoi misi melinama i aso i le aso sa ia te tonu foi e wha marurua tu foi ia no o tūlanga foi ia ua tuai mai foi le nei tae au tau whaatūlanga le tatu po kalame ia wha marurua tu ai siasia o tuai ai nu ia te do foi e whapena foi ina doa le atunu ia te doa ia pe ia lo fina ngalo o na ngalo to titi o te me wala mai ata tanu te sa mai ia mai se vi ingo le atua tātou wherusi pi whaatasi ai ia au whasauni malu tai au Thank you.
Ia wa tātou nei le intu lai fitu I sini au se tālia le vi ingo le atua soifua sa mātai tātou pokalame langi nei le au whai pese e whakasa mai funga lei pe ono tau sila sila ma mai moa mai ai to le fua manuia na malu tai au. Whaftai lava in mo le amanoa whatanu inai fo se tasi o pokalame tāua wa fo ita maamati nā mātua ia o te manatu o le aso nei le aso mua mati I le luafe lua suma tolu la whamawina fuli nei malu whaleanganga mo ta mamati nā mātua a wā fuleanga I lumo le tātou sawalinga I le ala le whamoe moe. O le tātou tala la o tu la whonua se fulu na tuina e le atua I a mose. O tu la whonua se fulu tuina e le atua I a mose o tu la fono fa vaile na o le malo Israelu fa peyo na fina ngalo ai le atua. O le tātou urutala na ni yaso ia fa pe for tātou tu sfaitau o mo mai le le matai o luasu matolu aro na fai po luasu matolu fa ngata matosu ma le lua fa mole upe faina fongaina le fiong pa ia le atua. O I tā lofa ia te o tautu si upu ma farisaio tangata whaafia mi o tonu. Ua o tau avatu mea se furua I o mili ma le aneto, ma le kumina, a ua tuwe o tau mea sirisiri o I le tū la fono. O le ami o tonu, ma le alofa, ma le wha maoni. E tatau pe ana whaia nei mea. Ai, aua fo I le tū una mea, o tau taitai tau waso. Ua o tau whaapilia le namu, a ua o tau folo a toa le kamela. O I tā lofa ia te o tau tusi upu ma farisaio, tangata whaafia mi o tonu. Ua o tau whaamamai le tua o le ipu ma le tānoa. A o tonu ua tuutumu I mea ua whaaoa ma le ami o le anga. O oe, nā le farisaio tau waso, ia e mua I whaamamai te tonu o le ipu ma le tānoa. Ina ia mama a toa ma le tua. O I tā lofa ia te o tautu si upu ma farisaio, tangata whaafia mi o tonu, a wā e tutusa o tau matu unga mau o whaasina sina ina, o loo mata ngō fie I whafo, a o tonu ua tumu iwi o tangata oti, ma mea leanga uma, e whaapea fo I o tau, o whafo ua mata mi o tonu I luma o tangata, a o tonu, ua tumu o tau le pepelo ma le ami o le tonu. O I tā lofa ia te o tau tusi upu ma farisaio, tangata whaafia mi o tonu, a wāua o tau atia e tu unga mau o perifeta,
Ua o tau teu fo i loa o tangata a mi o tonu, ma o tau whaapeane, ana mātou iai i ina, ia o na pō, o mātou tamā. Po ua mātou le au whaatasi ma i lātou, i le fasinga o perfeta, o lea ua mōlia ai o tau e o tau, o whanau o tau, a e fasiotia perfeta, o tau foi ia o tau, whaatu mauina le fua o a o tau tamā. Ia whamanu le tua le whanganina lana whiunga pa ia le nei tai au whaafonga lana nu whaftai tele ai nu. O le tato manatu a wao o saunoanga po ptalainga tu sao alo tato ali i o Yesu Keliso. O ptalainga tu sao alo tato ali i o Yesu Keliso. O tus fai taula men mata i lusu mai tolu, on fai lusu mai tolu, tolsu mai tolu. Samoa, na o sina wha manatu pupu lava ne nei o le tato malu tai au na nafi, o le urutala e lea nga sala se tasi o e tu mau i a te ia. Ma le manatu a wao, o i lato uma o e le fai le ami o tono le tua e le mai le tua i lato, a toa ma e le alofa i a lato uso. Le momoi ane non fai upe tolu, momoi ane non tau upe tolu non fai upe sfulu. O le tusi fai tau le momoi ane, o le mtau upe tolu, tasi whangata ma le sfulu. Mele Samoa, o le manatu a wao, o i latou uma o e le fai le ami o tono le atua, e le mai le atua i latou, a tua ma e le arolofa a latou uso. O le momoi ane non tau upe tolu, fai upe sfulu, o i latou uma o e le fai le ami o tonu, a toa ma e le arolofa i latou uso, e le mai le atua i latou. Me le Samoa, o upo le fiong pa ia le atua, e le milia whau whapei o le nā muangana. O upo fo ia le atua, o le pelu whatam aio na i tū. O ai lava le tangata e tamu whai e whaatase, masuia winga o upu ina ia whaamalia ina no loto, o i tā lofa i le tangata. Awa e te taalo i le afi. Awa e te tauma whai e vao ia, pe whaasa o na langwa ina le upu moni le atua, pāpei o na mōri ai, e la auli se tasi o whai la unga o tara le leid whamsinonga, le sunga le fionga ia tiu mara matua, ai li a waifu i la auli. Si o tātou tanga ina o tau Samoa, i tangata o la auli, ma le popoi le tua. E musu e fola le upo le tua, ai fia ni e whaafonga Samoa folfolango ana pepelo, ma ana tae miliona, ai le eise mea. Samoa e le lei lava na motu le pāu o i loa, o i latou uma o e le whaile ami o tonu, a toa ma e le aralofa o latou uso, e le mai le tua i latou. Nai i le moi o ane lam tau pe toru whai pasfuru Samoa, e ao na maramlama le tamaitai pale mia, o lana kapeneta, mana whai puli uma i mea o latou whaia, e le tu sai ma le finangal pa ia o le tua. Ina watu lai mai le pale mia, le soli whaavae to e soli ti loa fono i a fia mena aumi, o lana ulua e ngai o inga lava, ma lana whaatonunga po lana ora i a tule epa, i a tale lima, po le 5 PM i le fiafi, well, ese ma le ofisa. Le aise au se tasi po na iaso na tuu i a Dr. Tule Epa e tape na ese ai i ana mea. O le lua i mau ma le wha manenga le nā o le tangata e lea lofa i so na tuangane po se uso foi. Na uma Tule Epa so ai malona tule se ina o le atali i o Dr. Tule Epa le fionga le sio Oscar. Maina na ngā venga e tau ala atu i le ministau tupe i a mulipola na rosa. Mo umale na mana au so ai ma tu le seina o silo ia sili ya mareva pa pe foi fai lo tu se fono au fai tu la fono sa ta ma fai ma lo si foi si pale mia ia to e fai uma pa lota a sui fai pula le tu malo uma o le HPP le su lima o te palua fe lu su metas pe tai na pa le no na wa mai le fai unga le fa tau tolo fai pula le HPP Uma le nā pomo o le pā, li liwane, tutuli ese tu le epa mala le pule ma le fono. Sana nā lilo lava e fia me nā omi o le tangata mua na te tule sea mai lana ngalbenga, pe atula e mai o le presidente o whanua ma suafa. Ai whaatali se ia tole lua vai tolo fai pule ma whai au na ia whaia le natu langa. Pe ta iane o matua sasi lava
le whātanuina o lona whaamoemoe, na wale a tole lua vai tolu whai pule la tau whaafalitui po o le fast. Lala le mea na o iai, wha ngā se lo le power tu la fono, tu langa po o tofi pale mia, tu li se li presidente talua yo whanua ma suafa. Ai whanangolango le awai o le ao le malo, na te whaatautoina le presidente fo o whanua ma suafa le sa te le rapi. Me le Samoa o nei whainga le alofa fia me Naomi le whanau le atua, po o no uso fo i matuangane, wa moni ele fionga le atua, o i lato umma o e le whaile a mea tonu, a atua ma e le alofa i o lato uso, e le mai le atua i lato. Le yone mua o lona taupe tolu whai pasifuru, o le pale mia na tofi e sa tiu, ma le whaamsinonga maulunga, e leo se tangata mai le atua, o no se tangata le a mea tonu ma le alofa. E leo se tangata fo i mai le atua, wa le tangata mai le atua e le moria pe tutu i luma o ni whaamsinonga i lalo nei. Samoa ma le wharo lava, e whapena lava tai whai pule le fast ma sa tiu ma le whaamsinonga maulunga, tai o le whakasa ma le kakorikoloma, ma e lo o lango ina le fast, e le uni tangata i lato mai le atua. O tangata lato te le loa le atua, o le whapungai fo le nā lato te le loa ai, o i tātou o le whanau o le atua, wawa tau waso le waai i le atua. Walongo noa foi i le whaalongo i le fionga paia le atua, ma tua pōli uri ma pōngi sala langi lo lato o lai. Waonge foi ma mativa i manatu malangona le lei wha le atua, a wā na mafua na lato fia pūlea Samoa, o na ia wha amalia ina o lato manao, o le loto vale ma le loto ele lea, ai mese lava fia me la auli le tinu whaong, o le manao fia me le tinu uwein whaong, ai mese lava la auli, sa le wha amalia ina no na loto e me manao ai, ma mea fia au mai fafo mo ia lava. O i lalo la auli le taita inga o tule epa, a o iai lalo sunga e la auli lalo le taita inga o takta tule epa, e whapena fo isi na tamai poto lava lea sa iai olo a foa. O manatu lava olo a foa, o le tele i olo na poto, o le mea upito sili le nā o na matau tia ma leanga o si tamai poto, ai wa nofo lava olo ia ma feula wha la poa. Ia tu watu la i le tangata ta mai tele o Samoa, e te titi lava si e tamai poto. Ia pis kama menti lava. I le nā olo a foa, se ia lofa ia whaile a me tono le atua, nunta avea ele o oe matali i po se tasio le whanau o le atua. Ai mon te minei olo a foa ba ai, e le mai le atua lo tangata olo a foa, mo tua e lea lofa lava ia Samoa, ma ona tangata e ala lo toe wha fo i le valele. E te mana o fo i nā o oe le whaipule e lua au tā vale, e wha pinisini ma whai e mea uma i tupe ale malo. O oe le stangata wa sila fia ma tua ofu ai le atua i lo le alofa. Lo le alofa ia Samoa, ma lo tamu whai e te ola ma lo aine mea mai le malo Samoa. O whea lava e te tamu whai e pupuni ai le nā poto leanga, ma le fia whai mea, e te oti lava o whaalu ma lumai lava oe ma lo ainga i le vaalele, ma ta vale e lua le malo, e o mai le whaavavau. O i lato e le whaile a me tonu, a toa mai le a lofa i lato uso, e le mai le tua i lato. Le nalo i le Ioane, mua, tau pa tolu whai pasifuru. Mo Samoa, ma le HRPP, mai lato te langlango ina le HRPP, ma whaile a me tonu le tua, o le fionga le tua le nei mo o tau, e leanga sala se tasi o e tu mau i a te ia. Mua pe telu, o na mta upu e tolu o na whaipu ono. Ia, ai alo mai le tato malu tai au mo nei aso. O le tato malu tai au po le tato lutala, o tu la fono po polo inga e se fulu na tuina i le tua ia Mose, o tu la fono wha availe nā mo le malo i sala elu, wha peio na whina ngalo ai le tua. O le manatu wao, o saunuanga po vitalainga tu sa o lo tato ri o Jesu Keriso, o i tā lofa ia te o tautu si upum farsaio,
o tangata whaafia me o tonu. O le tusi whai tau le mātai o lusu matolu, lona whai upa lusu matolu, whaangata mai tausu malua. O le rutala, o tu la fono popola inga se furuntu ina le tua ya Mose. O tu la fono ia, e usi usitai ma muni ai tangata se la elu wha peri na fina ngalo hai le tua. O tu la fono ia e ola ma savali ai tangata se la elu. O tu la fono fo ia e le fina ngalo le tua wha pipi iai ma nisi tu la fono poni talto nunga wha lau nang nei wha peri na whaia se la elu muriane. O wha pi iai ma la tau foi upu tuu ma talto nunga wha iutaia. Mana tua foi o isa la elu ma le wha moe le atua e le o se malo wha le lalo langi. O le malo o si tau langa. E le ai foi so la tau tupu wha le lalo langi. Ta ua le e so te sumaleiva lon whai po lima ma le ono. O le nei foi a whai tau te matua wha alonga mai i lo leo ma tau siusi la ufia ngainga o na whai lea o tō ma o loa tā ua mo. E sili inu uma o wā o lo lava lea lalo langi uma. E whai foi o tō ma malo o osi taulanga, ma nu pa ia mo wau. O upu ia e te tautala tuai i le whanaunga i sala edu. O i sala edu la e le ngata o le malo le osi taulanga, ai o le nuu fo i wa fili filia e le tua e whai mona. O le nuu wa whapai eina ia whai ma mona lava nuu. Peitai, e na whanau mai Jesu ua leo to se fulu ni tu la fono, ai ua ono se lau suma tolu tu la fono whaatawa ina e se la edu. O le tele lau finuna inga po finaunga i le vāo i se la edu ma tai tai le lotu, ma le mālo i o tai e le taimalunga venga whaola Jesu, e Maleifua ona ua whaa tua nai ma whaatawa ina e whai pula le mālo i o tai e whaatasi ai ma whai whiau o le lotu i tai tu la fono na whaawai mai ai i se la edu. Ai ua whaataua nao ta mai tu la fono e whaamali e nei ma nao o whai pule ma whai whiau le mālo i o tai. O le tātou tusi whai tau la o lo au mai ai le whitalainga tu sao o lo tātou wali i whaola i le au wharaseia ma le au tusi upu. O le tātou via o whai whiau ma whai pule o lo taita ia le mālo ma le kalesia po le lotu i tai i Samoa. O le ata fo i le nā o le mea moni o lo tupu nei le soto suma le iwa o lon whai pe lima ma le ono. O le nei fo i a whaito te matua whaalonga mai i lo leo ma tau siusi la u whengainga o na whai leo o tō ma o loa tā ua mo. E sili inu uma a wā o lo lava lea laulangi uma. E whai fo i o tō ma lo o si taulanga ma nupa ia mo wau. O upu ia te tautala tuai i le whanaunga i sala elu i le whainga malo o le whās ma le taitai o le kalesia ma le tātou whaavai e whaavai le tua Samoa a o le ua whaavai a sa tiu ma le whamsinonga maurunga. Le ao le malo tumili whano sualau vi taitai le whakasa ma le kakoriko loma ma le vaenga whaavai a le whās Samoa. O le tātou tusi whai tau la o lo ua whai loa i Jesu i le tusi upu ma wharasaio lona matua le fia tele e ala i ana whitalainga tu sao. Malo losi ma le alo ese. Ma me leanga o lo ua taitai ma pule ai nei whai pule le malo. Ma whai whiau le lotu i taia le malo ma tangata i taia le taita inga ma se pulenga o la tu se ai tu la fona se fulu ai whao ngā lava la tu upu tuu. Ma tanto nunga mai ana mua. E leo se mea ea le nā o lo tupu nei, wa vai ina la tātou tusi whai taru ne tai au, ini vaenga se whā. Po le whitalainga tu sao fo e le tātou wadi i whaola, tusi upu ma wharaseia. O le vaenga mua, o le whai poe luasu mai tolu, ma le luasu mai whā. O i tā lofa ia te o tau tusi upu ma wharaseia, o tangata whaafia me o tonu, o tō watu mea se fuluai o le mili, ma le aneto, ma le tūmina, au wa tuu e o tō mea sili o i tū la fono. O le ame o tonu, ma le alofa, ma le whamaoni. E te tau pe ana whaia nei mea, ai aua foi le tu o nā mea. O tau tai tau waso, o tau whapilia ne namu, au o tau folo a tōre ka mela. O mea tā ua sili o lo i tu la fone se fulu, o le ame o tonu, ma le alofa, ma
ma le whamaoni. O mea sili nā sa tatau no to avatu i tangata. Ale ai, wa lātou ave i tangata mea whamanongi ai mea e ai. Wa whata ua e tusi upum whaasaio mea e whamanongi ai mea ai. Ai la fuai mea tā ua e te tau na whai. O le winga le nā o le whaapili le namu ai folo a tō le kamela. O le tangata tā waso, o whaapea lava i lātou ai e tele whaapea o se pili le namu. Whaapea lātou e te lepe o se pili le namu. Wa lātou manatu foi e mawhai ona lātou foloina a tō le kamela whaapea o se pili. Ua whaataua mea whaatauwaa le aisha o ngā mo le ola whaaleanganga o tangata. E tiai malafua i mea o ngā mo le ola whaaleanganga o tangata. O le tatu vāenga e lua le whai polusu lima, whaangata mai lusu mo le ono, o i tā lofa ia ke o tautusi upum whaasaio, tangata whaafia me o tonu, o tau whamamā i tua o le ipu ma le tā noa, a o te tonu, o tūtumu i mea ua whaoa ma le a mio le anga. O oe nā le whaasaio tā waso, ia e mua i whamamā i te tonu le ipu ma le tā noa, ne e mamā a toa ma le tua. E leo whaitio Iesu i le whaamahina o le whafu. Ia po le la ina fo i ona la e mamāina ma whi lafi. Au loo whitalai Iesu i le whaamahina o to tonu le loto po le loto vale. Loto le mamā ma le ele lea o loo tau mawhai nā ma tanu mia i te tonu o tangata. Le mata pea pea ma le manatu whaapito o loo whaalafi te tonu o lātou loto. Pai mai Iesu e te tau na whamamā, ai le o whafo e whamamā, o te tonu o matua oti lava. O le whaipe lusu mreono o oe nā le wharisei o tau waso, ia e mua i whamamā i te tonu le ipu ma le tā noa, na ia mamā a toa matua. O whitalenga fo le nā Iesu mo tangata mo le whainga mālo le fast, fia me la hauli ma whaipo le mo le fast, a toa ai mai ma o loo whaitio mai, ma whaali mai le vai ono le leanga o la tau loto i le neipo kalame. O uputu sa o Iesu, ia e mua i whamamā i te tono lo loto, na ia mamā a toa ai maua mio le nai whaali tangata. Wai mamā lolo loto, e te leto e whaitio, ma whaali lo whaavasi. Ai o le ale mea lea o fia i taimi uma. Manatua, o le mea sau mai li fonga e alua e pe sau mai i lo loto. O le vaenga e tolu, mai le whai upe lusu ma le fitu, ma le lusu ma le iwa. O i tā lofa ia te o tautu si upum whaaseio, o tangata whaafia me o tonu, o wā e tutusa o tau matunga mau o whaasina sina ina. O lo mātango o fia i whafo a o tutonu, o tutumu i iwi o tangata oti ma mea leanga uma. E whaapea foi o tau, o whafo o matami o tonu i lumo tangata a o tutonu o tutumu o tau i le pepelo ma le amio le tonu. O le saunoanga tu sao ma le tau ngā tele i loto manganga le au tusi upu ma le wharaseio, o le whaatu saina o se tangata Iesu i se tunga mau, o teu te wina ma whaamatango o fie. A o te tonu ua tumu iwi. Ma ne whaatu sanga Iesu, pe tau wile lei mo tātou. O lona winga o le tangata ua tele tangata wana whasio tia i te tonu o lona loto. Mai mau pe ana sila fia si o tātou te mai tai pale mia, lana mea o loo whai nei tangata o le malo Samoa. O lona manao e tuturi ese tangata mai ngā ruenga. O lona whasio tia lava lea o tangata i lona loto. Aisea, ia awane i maua se mea ai, po se vai e tau mawhai, a ia matua whaamativa ina lava ma fia ai se i ho o le oti. O le whaawinga ina le nā o le tuturi ese mai o tangata mai a la taunga luenga. O mea lofa ma tofi mai le atua. O se pale mia o matua tumu to tonu no loto i mea leanga. Ona o le leanga o le loto ma le fia tau i masui. Mafu ai ona ia tuturi ese ina tangata whainga renga. O le pale mia ma whai pule le whaaswha pe o olo a foa ma la auri, o whawha ua mata mi o tonu i luma tangata,
A o tonu ua tūtumu o tō i le pepelo ma le amio le tonu. Ua whaatite le ina lo o tō amio le tonu, o noa o tō wholawhalanga pepelo e pei o le tai. Miliona tā la e tausanga mo tausanga e 5. Ua o tō le mawhai o na whaatanu ina. Eisia, ua le mamae, ua le paa mawai e loa, mau ese. Sanga whaila vai whiale na paa vale. Ia, tata wo'o malvanga whaa, tata tuswai tau, lusu maleiva, malwhai upatolsu malua. Oi tā lofa ia te o tautusi upum whaasaio, o ta ngata whaafia mo tonu. Wa o tau wat ia e tunga mau o perfeta. Wa o tau teu fo'i o ta ngata ami o tonu. Ma o tau whaapeane, ana mātou iai i ona pōa mātou ta mā, pa ua mātou le au whaatasi mai nā tō ili whasinga o perfeta. O lea, wa mori ai o tau e o tau, o whanau o tau a e na whasioti perfeta. O tau fo'i, i o tau whaatumuina le fua ao o tau tamā. E soifu hae Jesu ua mari liu le tele o perfeta na whasiotia le aunga tamā matua a o tusi upum whaaseo nei o lo whengai nei ma Jesu. O le ngaluenga lalo o whai nei e tusi upum whaaseo nei, o lo la tau teu ina ma whaamatang o whina lea o tunga mau o perfeta na whasiotia e o la tau tua a. O lo la tau taafi, la tau te le whasiotia ia perfeta mi o tonu, wa la tau te le i soifua mai i le nāwai teimi, ma e te tau fo i ono tua ia fua la tau ono meia sa whaia e la tau anga tamā matua a. Peitai, o lo la tau mulmulitai ma whau le whaatinonga o tū, ma anga sol tu la fono la tau tua a, matua i aso o mawai, na whaaponga iai na whasiotia perfeta. Petalai Jesu, o lea, wa mori ai o tau e o tau, o whanau o tau a e na whasiotia perfeta. O tau fo ia o tau whaatumuina, whaatumuina le fua au o tau tamā. O lo na winga, o lo o tau whaawina pea mea sa whaia o tau tua a i aso o mamae. I le whinangana moni nā o Jesu e tu sai ma le justa ia pea o tu si upum parasai o mea sa whaia e la tau tua a mea na mua, o lo la to o wai fo i le whasiotinga perfeta. E fōlinga mai nā i le vaenga le nei le whitalainga tu sa o Jesu, e ai e mātua le vine moto, ai māngia ngia i nifo le whanau. E a ulu tā whenga, ai seli futi ai waisi ngano. O le papo lenga tele le nā o le moto Samoa vi ingo le tua, yaso whai mai. Ma o le tūm tautia le nei, e leo manatu ma mawhai le whāsu. O le lātou whai ngā mālo le taimi nei, e wha mauina le tala wha solo pito le mālo Samoa, o se tala wha solo pito le a whai tau iai lātou whanau. Ma whanau a lātou whanau, o se tala e mamai, ma lefia mana tua ai o lātou mātua. Wa o le a whai lea mea e tausu wai e tangata i a te i lātou, ia po le a wha aluma i lava i lātou se ho i le oti. Me lea Samoa, o le whalau te leina le nā o le tātou whaasoa i le nei tai au. O le whitalainga po le sanuanga tu sa o le tātou li whaola i whaipule po taitai al mālo i o taia. Ia whaapea foi ma taitai po whaiwhiau le lotu i o taia. O le tāua o whitalainga po sanuanga. Ia e se foi pe a whaapea se manatu o whetu o Jesu taitai nei o le mālo ma le ekalesia po le lotu i o taia. Ina wala tau la fua i le whaamai moni po tu la fono. O polo inga sa tatau ona taitai nai ma pūlea tangata i sala elu mai utaia. Ai wala tautu sia ma wha mau popo i maua tu la fono e ono se lausu ma tolu. E leo i iai tu la fono e se furu. O lona winga o le soli tu la fono. E whapena ne ngā luenga a le whunga whitalai lea e whai nei. Na o le tusi o le mau soli tu la fono. Masalo ua ta i maua se iwa su mai wha o la tu soli tu la fono. Samoa, o le ata moni lava le nā, ma le manino le leo le tātou whainga māloro iei nei. Wa tūlai mai le whās ne wa lātou ta lepe ma la fwai ese, ta lepe le tātou whaavae, whaatasi e msātiu. O le whaavae, o le papa maa, o le papa lea o Samoa,
e whaavae le atua Samoa. Ai ua tai Samoa ina ia whaamalia ina o lātou tuina nau whalalalangi. Wa lātou ina Samoa whaapeo na ina ai e le tusi upum wharsei o se la elu le mālo i utaia. Mua, wa lātou fia pūlea, wa fia pule le wha Samoa, ono wa lātou whaataua o lātou lava manao, ai le o le ame o tonu. O le alofa, ma le wha maoni le atua, whaapeo na iai le whaavae. I le whai upula e lusu ma tolu ma lusu ma le wha. Wa lātou fia pūlea Samoa, ona o le loto vale, ma le loto e le lea, ai le ai se sila fia o ina le lei i le whaafuina o le whainga mālo. Wa lātou fia pūlea Samoa, ona i whaatau nuu wai le whasio tangata, lo i tutono o lātou loto. Lea na lātou tule se ai tangata mai a lātou ngaluenga e o lava i a Dr. Tule Epa, ma le hero i a la repule. I le whai upo e lusu ma le fitu, ma le lusu ma le valu. Na mafua na lātou fia tai ma pūlea Samoa, na ia whaamaina, ma whaamasiasi a lātou whaanau, ma whaanau a lātou whaanau le lumanai. Ia tuwai ai fo ia lātou whanau ono mese se o lātou whaia. O le tauwi sa nātia sa lātou le loa ina o wā ua whaatau aso ina o lātou mata no o lātou la fua i Yesu o lo i le whaavai o Samoa. O le tua ea pito silium tautia le leanga ma le matanga le to telo tangata Kirsiano po tangata Samoa o lo tu maupea i le tuolo lātou whaatutuanga. O le molianga lea na moliai la auli si fai la ungo le fionga ia ti manu matua. E wha ata la fonga ai le longo malie ma le le wha longo tangata lo pele ia te la tau le tua ma le folo ina no tala le lei. Tanga i foi Samoa wa wha tele ina le maula auli lea wa tau mawhai e wha se le fitalenga tu sao nei a Yesu. Ma salo le wha pia mai se tasi o so o la auli e le tau ia Yesu o na whai lea sanuanga se. Oi tā lofa ia te o tōtu si upu mwhāsei o mtangata whaafia me tonu. A wae te tusa o tōu matunga mau o whaasina sina ina. O lo matango o fie whafo a to tonu o tūtumu i iwi o tangata oti ma meleanga uma. Masalo foi o le a whaapea mai fo se tasi e le i launga sa o Yesu i tangata sa launga ino fo al whasa. Matau tia le tele. Ma tau tia le tele o la uli lea la lafi ma whaasanga tau le fiong pa ia le atua. Ia, Samoa, ma le HRPP, ma sapora ma le HRPP. Ia, o le nāu o tausi le fieli ungo le tangata wha maulunga, malona tau mawhai e wha alea o ngā whitalenga ma o onga kiriso. O le manatu awao o saunuanga po whitalenga tu sa o lo tātou ali o Yesu Kiriso, oi tā lofa ia te o tautusi upum whaaseo, tangata whaafia me o tonu. O lo iai se viai ma se o onga ta ua mo la uli fia me ma le fast. Oi ta lofa ia te o tau fast, tangata whaafia me o tonu, fia me la uli ma le fast. O ese mai e to sao le tua manu o maua le vanoa. So i fua Samoa ma ia manuia o le tato maru a nā mo le nei tai au, pa tai nu mo le vanoa. Malo, tole foa. Pa tai mo tapina ina fo yon malu tai au, nei tai au. Ia wa fo i whafonga mai o le mamalu le atunu. Ia umana ia fo i malu tai au wa o. O whai asko a ke lo so o la uri ngai lo so o Yesu, so o Ioane. Ia vi ia le atua, ia lana upu ia, wha manuia tele le atua. Ma ua pēr malosi, ia awale. Whataunu ina o le Paul Kalame, le malu tai au, wale whaafonga mai o le whanau le atua, ia mai se lava i tama matina matua ai Mike, ia mai se vi inga o le atua e, sarangi ai fo ila na malu tai au, malana upu pe ona fora ina nei tai au. Lord.
Ia, malo lava le whaafonga mai le mamalo le tātou atunu, whaamarurua tu fo I le vi inga o le atua. Ia, e me se fo I le pei o na usuina fo I le vi o se o tātou malo, Samoa ia e le afionga ia pātele. Jane pale. Ia pātele i one pale, pe ona o tau whaafonga mai ei, lona si ufonga mātango fie. Ia umato e umatu fo I tātou pete lea, taluai lea ua mafuta mai le fionga le taitai siri, taitai i le vaenga whaupwhai e puipuia i a tau tangata Samoa, sunga tula e pa ue lua fatia lofa na ioti ai ono, lupe sole ai dokta sa ilele malia le ngaoi le nei tūlau le tai au. Ia le aso mua mua le masino o mati, ma lo le soifua manuia, ma lo le fola una ngui mai le fionga i le taitai i le vaenga whaupwhai. Mike. E po o lalo. Mike.
Ua soona oli oli nei loulato ya Yesu. Ua ia whaola ia te au, o na me pese fo. Pese pese, Alleluia, ole la, olo wanganga oe anganga oe. Yes we, whaola mai o oli oli ai. Ole tauta tongoa e la au la uola ua whaine. Talulona lo whaia te au, ua mua mea lele. Pese pese, Alleluia, ole la, olo wanganga oe anganga oe. Yes we, whaola mai ua oli oli ai. Ia tupu ola ola mai se pama ua toto. O Yesu lava le pongai, o laua mi o fo. Pese pese, Alleluia, ole la, olo wanganga oe anganga oe. Yes we, whaola mai ua oli oli ai. O e la leolanga nei atoa le atali. O no le tofi e lelei, o no ua mausali. Pese pese, Alleluia, ole la, olo wanganga oe anganga oe. Yes we, whaola mai ua oli oli ai. Oh
Ia, le moa. To iwa minute o na tale o le itulai maluisini au se talia. Pa malulu atu fo ile au whaafonga ia ai mai se lava le fionga le taitaisili. Ia o lea sa tau whaale ia tatou fesota inga ia ai malo lava le on sai. Malo fo ile soifua manuia ile ne itula o le tai au. Ia malo fo ile Maleifua mai whangunga lei o lau fionga le taitaisili le taitai le vaenga wha whaie puipuia ia tau o tangata Samoa. Yo, oka, mana ia te le officer. Oi, ade mangera officer. Mangera officer le fionga le kaisi. Ya, heni welese ya, le sa tau so tai le ya tu le maua mai se le langona mai Samoa. Ya le ala wa maua so tai inga le se I toi tau seki le mai tatou nei tu la le taimi. Ta no fa atanoa. Ta no fa lo fionga le atanoa te sa. Ta lo fa la nu ia lela ka ku anga ia ku ia tu. Ma non on sai la wa fionga le tai sili. Yonga le tai vai nga fa pui ia tau tanga Samoa ile nei tai au fo. A fa lua tuai lea. Ngana kwa la ngonga moi. Manuia. Ai la faina. Ka fetai lava. Lea ua matoi loat. Pero o vo teknologi Australia o le matua le akalama. Yoi. Ma fikutu ne ma kalawa kwai. Yoi. Walevanga binga mai ai u fa nga ia le kusi fa ku le ai awar ko ngia solo le kai au ya ma lo soi fuai da fianga tai sili o le me sili fa ftai le tua morta tu maftanga fia le tai au misi tu lava oi da sa yoi ya ona mato te doa le sa fai le asfa nau le al no tua ia na matou malama ngo fie lava ia fa marulua tu le atanoa ko e vavenga esi male malo mota onga le fa las fa ngau lo tua pe sa olea ile matua le o iai Tawan pulpulu 5 silo matua stoi na ia ke o tia lo matua. Ya. Masili ola mawale malosi silo matua. Ya. Silo matua ni. Sa to ai. Mo ile le. Ya sa to te la fo yo malanga I fafo. E na le nofo ai fale. E musu tele mateo se mea. Ina o na iaia winga e afo I nofo ai fale ma tatalo ma tinga ia ma tau ono sa ia upo tangata. E la fo mai. Mo ia na nofo stina ma tatalo. Mo ile le. Ia ole tina le lei o lo whapena na iei le marusianga e whapena ona ia ai le tama ia wa ana le tatalo tina ia o le mena le misi telo tina newa I teimi le lava talo ia a te doa lana aswhanau ia wa whataua fo ia te oe wa tele teimi e mua lava tato pokalame ia paule se teimi o whatu atanoa ia tu ua lole le a whinere maota to ina e to e saunanga la e pisi to ina e maru le aswhanau o le tina ia sa mole tu foi mato lo faanga se temi latu se me alofa se temi ia ai o le fesili neta au o fionga tete sili ia wa mai oi yoi tele mautala wa fea vai dunga pe o kaula makia ia lo soifua Ole
o ke aka. I. Awa kilo mai aka ngaka e popole mai. I. E popole mai atia. I. Se voleva o ele fatu o nei mea. I. O mo meo fina ungai fai. Mo i le. E a foi o le mele a lea o misia. I. Na o mau atu te tonu o le palemene ia toi ino ta mao le atunu, to filau va ai. I. Tu pua. Nai toi ina. I. E foi ma nonu malo sofara. I. O talioa famtuainu. I. Ia matanga loa. E uia e na mawhetai. E langa ko inga o le tunu. Mo i le. Madia la. E a foi e a pena foi sto ino le tiu. E o le orta i tu au. I. E no maua tua e am sto ino foi o vai pule o vai loa. I. Mātou te ia matala mai vao. I. O mawakura ko inga ngi. Mātou whetūwhai. I. O whea le me o i ringa ngana. Mo i le. Ngā uma mātou mai whafo makalie. I. Pai mele o le to ina oe. Se o mawafo i oe kuli mak. Ia ka mako kalie a foi la. Ia mako eo koe whai mātou. Ia mātou whinaunga tu tonu. I. E a fo i e ua me uma kai pe vo por kai vao e ua ele mai sua whakamali. Mo i le. Wa le ai se mera ngai kongo pa menga kai milingi. Mo i le. Wa ngā o le fitu iai. Le mele fai. I. O te popole ai. Ona te wau o le a mo watu ia lea tulanga foi lea mawa le manaia o felaflofo inga. I. Ile avatu au mai. Madia la. O isi opu lau vale o le atunu. Piko i mawa. I. Uka ua aku ngai. E o foi tangata. I. O me o mai whaia ko inga. Ora vo el ko inga o a inga. Nga saula upu ke lea. Nga arkali e ale me mau. Mo i le. E lau mai e le. Lo maka nga oi. E alu arkali e. Sao ngi. Sao mo li lo ngi koe nga mea ukulai pai. I. O koe nga whelaflafo inga nga sa mātou whaia. Matoi ina. Sa makua mawa e le fia mai e o tangata o le tunu. Madia E la. mele ua kune. O le whalawe lamelea. E langa a ora mātou upe whalonga le kangaka o le ua o ia lea mio lea. I. O ngake le oso mai whai mo le mafau. I. O le makua kele le whaka maiki o me ie whai nei. Mo i le. Wa le maua ato toa i nofo inga mai se nai whai pule fau. I. Ona wa esel te inga le aluaku i runga. A maka mai ai a fia me. Mo i le. Na auri olo. Wayne. Ko whalea maka ukia le ienge. Mo i le. Wa le maua i le nganga o le palimene. E whetuwha e le loto mama. Madia la. Le a foi lo kula mai. Whaasala vi mai. A lai whakaua ia ke au ia finangalo. Madia la. Ma o ila lea na whanga o mai ai le la fonga. Vo ile masani ai mato.
O upo le palemene ele milia fau. Mo i le. E makua kuua i le ongonga. Ai a umale aso. Matu ese mai tona o kalie le me faifafo. Mo i le. O koe mga o le mena le o te mana o iai malpaenga le. Koe fa fo i le palemene le me sa iai. Mo Sa i le le. ngai mea. Ah. Mo i le. O le spesial upo so mai le fonga whakalai wa au le lai ku. Mo i le. Ka ofi matu wa manoe. Ele ai ni me fa pe ngi ufai. Ah. Mo i le. E wale skoi ngā kole a foe, ka ofi ofi i umai a. Mo. A waku se lafo. Ea, e whai mea sto ina se maria ia tu mai ia te au e whaila unga alwa. Al mele ko pur kai mele nge. E pe ia lora ke ua whai mai le whawhkai whaku ma se lafo. E ka ofi mako. Kau te mo mua i le whawhkai. Diela. Le mawa e o le mele kupunge. O le mele ale ngā. E le mawhai o na mato malolo. Mo i le. E tauan tala uma me ia i whamisinonga. Ma dia da. Langa maku le makale kai minge ka lofa ya sambo aduma. Mo i le. Ka lofa ya sambo. Ole alima kai senga ngaka walau i loa. Le fai me pio. Ma dia da. Ma le pelo. Mo i le. Le mukwa diali ai kongo moka. La lo la le na. Ole mo tua mna ai avel mta upule sa tu ya ya. Langa ya fainga ai ya pumu. Mo i le. A fainga le mako kumalo. Mo. A fainga le mako vaenga. Mo. Wa me ngai sa o ke le fa longo mo mo ya. Mo. Ya sa manatu a fo e mo me upu a masani. A o fai so. Ia le mele o le mai wo ngoi wo. Wo vea whanau ka ngaka o ainga i ko kongo le malo kasi ale me filifini ele tangata o le whasala lau a vakua ngā pasi malo ko mai o ngā whai lea ele ko miki o pulanga i ele whautuanga ma mai le ko kongo a mai ale tutonu ele ai ma sesio sa whanau a ko fia i lunga sa whakonga. Mo i le. La ia mpesio sa whanga. E avo. E ngā ole. Ko kasi foi lo wakari. Ne sai le toisu. Mo lo wakine. E lo ia ile si ofisa. Ai sa o umai lunga ole. Ole avo i whenga masangi. E whasalalau faile avo i le whatala noa. Kaluai ua whaiso. E tupuai le manatu e mo. Mo. Ai mai te ole ua whaongalo pawa. E kala uai lau whaongalo. E konfiki. Ai le avei stangata. Ma o whai kau 4 milionga. Kado whai. Whai kau 4, ka se ngei whale nganga. Kado whai. O le mela o manatu. E tāua i o le melea. Moi. O le tāua o le melea. E leanga sa leanga i aiso mafo whau. Malia lava. Moi. Ta o manatu. E lea mga ia kangaka ni la fonga whapelei. A wala e kalangoa le. Le matu sa matu iai umatu tonu kapeneta. E lengi me whape sa whai. Moi. O le ala whaninga lea sa uru iai. E le sifuru lima kausanga. Sa o iai tonu ole. O le sifuru vanu tausanga sa o ministaio tupe. Whawawa le suia. A o tule mai le chapipi e whatontonu ia le atina e o Samoa. Ma dia da. Ma le laka i le rua sulukolu, kusa e rua sulurua kausanga, ma le valu masina. Ma o pale mia. Moi le. Nela mo leva ngau ia, se me se kasia. Ma whaongai lo malosi, ave ai ia. Moi le. O sa whaongau i e konfiki wha. Whaongai so malosi, e ave ai ia so wakali.
Mo ile le. Escolse. Se mea se kasi. Ma E o dia mai la. ngai. I. Le ai ma se mea o mai. O le foi la o ma fa fa su ma ka ile sa lo yo sili mo mo. I. O Brenda. Le anga o ia fo ile anga ka kala ya meia. I. Ah, I. e langa kusi le ya ke au fa mo mo. Le ona ave mta upu ya tule la banlo ya la to. I. E ane fa matala i lumo fa msnanga fa rongo Samoa. Ma di la. Fa rongo Samoa. Mo ile le. O ane tala umane ya mea. O le tule le il mele. Le wa u le kafia se mea. Kai da. Le wa amaka mea. A fe Le kai da. wa amaka mea. O tangata wa leanga i la tu vai. Ah, Mo Ma ile dia le. la. e ui o le mo kwa fainga lo kumalo. A fainga lo ai. A fainga lo ko rua mala fangau. Mo A ile le. fainga matu ai nga uma. I fa stop. Mo. A fainga matu ai nga ya fanga. Mo. A fainga matu ai nga e falvao. Mo. Me ia o kim kaya. Mo. Matu ai nga uma la. O le wa fainga. E tu ai nga nei. Mo ile le. O le kule lei mo le kalesia e whakasama TV. Po ai le whai au lea ngā ke unga ia meia. Ma Ma dia Ia la. whai le kule. O le tūle le. A wha pe manuia le la tautu. E anu i wha maunga. Mo. E o i wha vau. Mo. A le wha maunga. Vai la tau o por kiki. Pa wale o le TV e por kiki. Mo. I. A lewa mo mai le unga wha maunia. Le wha ngā se tu le e pa lor pawa. I. E mangu ia foi la male TV e vakasa. Ma dia la. Ai a fai ele fai o la ko fa manguia. O yo la ko fa manguia. O mana o la to te fa sala lo la to. Ave se tau ia ele tingalo tu malo. Mo ile Ma le. dia la. Tau ia ele tinga. O ai nga uma sabo. Ma dia la. Tau ia ele tinga o lo to lua mala fara. Ka lo fai. Ua makua mafakia Mo. ile mama ngei koe. Mo. Ole taularo se fia ia le TV le vakasa ma le malo ma la audi le wa mau la no Mo ile le. o mai e tala mai o le tu no le nei o ma kwa fai e sa la tu lang lang ina ia HPP ma le vai nga fa u fai uma Mo ile le. o ma kwa fai nga ku inga nei Mo ile o le. planga winga e kau nga lava se avo se ka ena ia tau ia e tinga o le vai nga fa u fai ma le tunu atoa sa la tu mai le la tu lang lang Mo ile le. ia tia o ma te inga le HPP lo kaimi I. le tu le la e wa o mal fitwaso I. na ave ia ia la uli e mawailo na vanoa fa muta tu al melea I. I. ele tusi mai a tau tu le epa e tu sa o upo no la fo a fainai lo ainga Mo. ma le se o nei upo ele tal fengai Mo. fa mole fa mangalo mai lo fa maulunga I. ma lo pe lo le tunu ma lo fa le anga ino lo tangata o lo fa nau ma lo tu ma lo mo ainga ma le vainga fa upo fai a koa na ma fu ainga mo wel ko ainga ia le ango me la ko ke ola Mo ile le. I. o le HPP na mo matuai le oloa le anga ola i la uri ma la kwai Mo. le ai ma se o le upu le fa penga le ai ma se mea Mo. le ai ma se mea ga bai kongo le vainga fa upo fai nei Mo. ai o le tu le mai o le vainga fa upo fai ma mai ia le company vo la le o le asaki
Na maua ia lātou ia business. Ole whale ai ngai whawhangai ia lau whainga luanga. Ta maua ia lātou kia se lau wafe. Moi le. Le langa hola ai. Moi. A le kuwa i mai wa alu mea lātou ainga i le tā pipi. I le lopo whesa wa ia upu. Moi le. A le turanga lale la. Mo meo ka ngaka e lafa upu e le mafofau. Moi le. E le lau maula maloa. Moi le. O te langono o te meli leilea. Ai, e tō tele tangata ua whaina i tua inga ia le whawaya. Moi le. Alu wala e, a ua apprentice tangata. Lea na ielo na sao ki whasara lau winga kuskaimi. Moi le. Aolo ia apprentice, kala wange wale sa kongo fo ia. Moi le. Te ka wange peni iai ni whainga whapi pi o mo whaia. Moi le. Ole tulanga lale la. Leo te tala no atuai. O la manoa fo le apprentice me kuala lo ia. Moi le. Kelo me pelo le la o kua skaimi. Pasa la wa. Moi le. Ona o se loia. Na ave iai il fatu tuanga to filau. Moi le. Ave elo fatu tuanga kele kaimingo se fea i ko kongo kapenet. Moi O ke nia e ko filau. Ele anu kala o mea le malo o ka i o le kuangai. Moi le. O ke nia alo ia i ko kongo le palmene. Ila kala o fa matalang. Le ngā duenga ko kingo lea. Ale mol meo le loia sili. O le sila kau kua le pale mia ma le malo. Ngā kau koe kau kua ia. Moi le. O le tulanga lale na. Le a faso solo atua e a mato upu. Ia ila ko. O upu la gaina le malo. Moi le. Ia. A mata inata tala nonga. Malo le sa no fa tupu i lo fionga te sili le fa fonga le maru le tunu pa anga le moto Samoa vi no le tua. Malo fo le toa. Wa te loa ai no ano sesio la to le i tu langa le fa pe nei wa kau fang. Ia ale lava e pa ai atu pe ma mai tau atu suru tino te mitato te fata tanoa lo mo a pe o te mare toa. Pa foi ai fa fita oli a wale manuia o Samoa. Se avatua la tala lea. Ia. E fau ne meo whainga vaenga. Ia. E te tonu. O le vaenga lea le HRPP. E lo tau. E le te i umi on tau a vele malo. I lunga o le fatua tuanga na umai e tangata. Moi. Wa ula. Matou o tau ve pele vaenga le nei. E le mawhai, i le mawhai. Ona whaktawina ia le ko ai ngā ko wha. Moi. Ma whaalu, ma whaangā le le. Whauan tato tunu. Mahadia la. Mai o ke fia. Whawhetaia le atua. Whawhetai. On rona filifilia o i mātou. Sa ave whawhoea o ngai. Moi. E o mai e tau tua le tātua tunu. Moi. Ma whaangā le mawhawhauna maua. I lunga o skolasipi sa wha skolasipi e mātou. Mahadia la. Au auna il malo. O au. No walu i whawho o ngalue ai. Moi ni le. Kau kia se leni na maua. E Europa sa o ngalue mala whanau. O lua o kamanga whangau ai Europa. Moi ni le. Ai ono wa tapa atu le malo le te mele na te malie. O te toe fo i maia. O makua pa u le malo i le Malaya. Moi ni le. E no au malea ona o ngalue mo le malo. Mo tau sanga e watu. Moi ni le. O kato awa roele i fafo. E na ua pasala mai awa no i fafo.
e le whala tonga o le African, Caribbean and Pacific Community. No lo ele mala o to lua me mafana o to lua matama na fana wa pe Samoa. Le lile Oscar Malaysia li matuat. Ki ngala manga fe me matuai. O man nei le mele mate ai. Ma ko fo mai ya. Ina o tal sangatu le minsta tupe. O ke maria ia ko fo mai. Eto e o ona il malo i mtanga lo tupe fa ululu ya ta. Kala nga ko fo mai ya. Ya i umba ngai me. A fo mai lo. A ke o mai lo. Wa kele me o fale ko. A tu malo fo mal mato fa pule. Fa tiolofa. Fai lo mala pai. Ole a o ina o mai to ina lo tu malo. Fai mai a tia o lava ia na tau tua il malo. Ai so via. So te alu e. Fai o e ma suyo le pa. E na laina tu la o. La wa. Fa se fulkasi de leia. Palota. Was fulkasi ele o ngo foi. O au mai a o lo tu malo. A le kolu palota. Na mai ia o e noma mas fenga palota de fai. Ole fina ngalo le la te pa o le pa. Kai dava. Fa pe vo tama pune. Ma oi mal fala tu msal fa. O ke sau e fai a uma ma mo e osir kaula. Mo ina de. Ale pa. Ele tau tu e no samba. Mo ina de. Le la e avo e mafuai. O ka ua ya ka. Lo foi. Fai mai le si ampasa ya te. O ia so mafo fau. E te anga ia i se si mea. O fafo. Fa quelle ai am so mafo fau. Okay ia il HRPP. Mo ina de. Okay fa mavaya mo rikaya il mako aina. Mai HRPP. Ai okay sawa i Maniera. O te so sani il vai fa upfaile. Ile kaua ya kia u kofinga. Moi. A kaua le malosi o vai fa upfai. Moi. Mala so sani ya ila to to avea. Ia le la mepa. Moi. Ia mu pe le la mepa. Ale chapipi. To tu ela tu. Moi de. Ia. Ala tala la. Malo. Ia, ole te langona foi tau foi nai falongolongo mai se manato o tamama tina matua. Ia e afe pasene le langolango le whamamoe peo nai saunoa mai a whina le saunoa i ne neitai au ono tūlanga o le awe le whamasnonga ne me uma taluai ona ua mawhatia foi le atunu i tele o mea nei sa whaleanga ila wa fionga e le ola pi. A le fōringa mai e match le lei a whaupunga ia o sa le wa whai meira wanga ia. Ma mea ia sa whaleanga ila wa fionga i whaiwhainga paruka. Le mera ka le ola pi. Ia masalo aia ola pi ia la kopingi lo wa whatever mga oai. Ioi. Ia or ka po ina. Lo me la ko walang e sa kua. Ioi. Sa kua ai whaonga le mo le meo le. Al fa ngimo o ingoa. E te tonu o penga te whaila. Sa le lo tene a? A sa whaia te tonu. O le avo o le matu vai. Ia mea ia o ia tangata sa ke musu ka wak. Ia. Sa ia tangata na whaatau. Ona o le fia umi o le power. Pawana. O le fia umi o le power. E sa whawhai ai lunga. Ma whai mea inga ia mangui ai lato. Me lawo esi. Ia le lawo sila ia sa moa mkaukia. Mahaliela.
do kia le mea mafua o fau ko le Moi. o sila ko ai wa sale me fai o sao i Moi. le kai sa ia i a o ka ia le vai Moi. le nga le mako vanga le o sutusi e iai mo me o ta yala la me to ethics ala o sutusi mala au tau sutusi e foi sutusi e pio a mo lo o faka Moi. a o ethics umai mo ta yala le me tonu le fau mai ka yala fa kingo ila me ko nga luenga malo umalo la dai peila le mele nei a fai e fia fai se nga luenga tele el malo ele leon fa sala la fala o tele na vele le tender port Moi. al committee fa po la to te filfilia ia le tangata Peto City on level to mai Moi. lavang machingi au kanga foi lavang ko mai lavang machingi e piko ka mo fia me pio pio fai ka pio pio le pasara lawa ayo ave pa la kua ia la ko wo ia nga fai le a mo machinga me sa me ya la nga a mato na mato am ta mel mele Moi. e foi la ma ko min skanga la nga bawa i apu e ele fai nga le o le tanda e o foi la le tanda e me fai nga pio ai ka ka ie con o tanda ai fai ai mai sia pe a umang a le e a fo wa con kupe ia ngisi con o tanda le fai fa con o tanda ai ma ke mo wala lu ngol kapela a ma ko fa sfur ko lu mako le was sfur i ma ka mi ni o fai ai le ko con o mako kapela o isi sa pure mkanga o isi pure company e ma ai kele ya e ma wa ya ia le fautuanga al tenta ele sa la va ku le fate tenga ele bloke ki le al wakwai ia pia kau o i fale bao ai kau milionga o le fainga o mo meo o a fo io me fo io o ngo fuanga fo i plastic fai plastic fa kafe ia ele so availeanga mai fale ase el wakwa ngai kau falva pai lo tenda avakulo filifili lo les company avakulo le ko of city lo o ai nga ia singia nga lako va ili al melea a saula kali mai le tender port o le tanga luenga salato va il melea tanga luenga le mena i le lalo fieme ya no singia lea o dai mi lea ese le ministana ya te mi lea lai tai ia fieme tai le o ministale tamsnonga saulo la el tali o mana so el insinia la tali el insinia fa mai o le pesta le vat e alo maso solo ala le insinia so e mei ma le insinia civil fa ko le insinia civil o le insinia o meto o wala e fa pe pe nga saule insinia o meto o wala insinia le malosi o le kange le fau plastic
Koe ave e suange se insinia o mea tau chemicals. I. Ea, o lea wala e insinia kako mea kau chemicals. I. Toi au mai le avo i le fautuanga le si lua vai aso. O nai kou maua. I. E le suia wha o ke lea karikong. Ala ave pea le mata upule nunga le kapeneta. I. A makau mai la. O a o le pale mia. O a o le kakai fonga le kaimilea. A o ke li whaia se unga. Noi. Ke li wha marusia le unga ke mga e ave pe lunga. I le whale kele. E la ia maua la vano su tolu minsta. E au mai se lato manatu. I. Na velo le lunga i la. Mato so alau pule, so alau pule. O whea tu lo lea ea. E le leo na tō whanau mai. Sa o tapa. Ia le mtanga luanga. E te tau o na au mai se fasi plastic o tane ia. Ka lepe tane ia whaur. E ko rua kampangi. I. Na mai le whatai tai. O le alkuranga o ronga maros. Me lai a lewa ua kua. I. O kou vai mai ele avo. Ele mafia fuel plastic lea e avo lea e mai company le tau ngatate isia. I. O kou vai mai ko tikia a fa ingisi le mafia fia. I. O mo kwa malosia. Ai kou vai mai la ele avo ele kange lea e ngau mai el vai ngale. I. Ya mo kou vai mai. O mo kwa mangifi. I. A ko vai mai la le o mole. La le fasi place le nga mai el bele mafia. Ma tu il koropa ele kai. I. Ale le ku ia se koropa. El mele wa muso ku i wa ku i lo. Muki. Kai lo. I. Ko ba ko le ya ngala ko vai mai. La le no mla e mai fa ki kilo ko. I fucking ngonga me wa. A ko le va ai me fa pea. I. Ele me fainga i lo sa. Ale la fam kala ku lo. Le bele koe le sa uta fia. I. Kampangi le mangifia la ko kangi. O kange mua fau ya Samoa vanga le. I. No sa lo le tala. Ave lo la u kange. E ku se kon wa fele le ke le vai. E pu e le vai yuta al mato fato anga il pa. I. Ele akor ka usanga lo ku kai. I. Ya, aula no fa pe. Ai foi sa le panga po si upapanga wa ku ki le bea. I. Kakai. Ona o fa tonu le watali. A malkanga mai pia vai se fale li pea. A malo ave le fale li pea. Anga mai a kasi ale kilo ale. Ale si kampangile fai mai. Sole. Al kele yo kange al kampangile le a mai li pea. E makua ka ea ele anga al fainga. I. Fa con fiki ngai. Ye se vai magi fingi. I. La anga le fai ai lo le pasilo le kange al kampangile. Ai ave le peki kaunga ka. I. Onga e lasta la kukami. Bo ilele. Usa faz. O sole lo cavale o lo le le. E anga kange le anga ia. I. Al kanga mai fafo. E anga la quale a mo sao ke kakalmoa. Ya. Wa e maua le fai un al capenata i. O maua. O fa peke lo kakalmoa. O ke fa mamla makua ya ke o le fai ka ke le fai un ma fai kapet. Merkala kam
Singa mai lo ala kusi o fa pe ko lava lea. I. Wai mau mai la le. Mo Le ile le. wingo. O Le tau. lave. Mo meo fa unga fai al malo. Mo. O I kongo ai sa o il mo meo le. Me foi I. me me fa kuruku. Ke lo Maria, kura I se kabia na kabia e va ku so se la wa fele. Mo ile le. Me la le winga nga lo kala le fai. Il va nga le ya. Ele fai ngo fie me so se me la ke fa pe la ma. Ai le makala. E yai fo ia kulanga e sa o el fai confit. Nga ki Apollo e yai me oba. Mo ile le.